Республика халкының махсус хәрби операция барышында күрһәткән батырлыгы һәм хезмәт каһарманлыгы турында хәтерде мәңгеләштерү өчен Башкортстан башлыгы карамагында махсус комиссия булдырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстандың Милли архивы директоры урынбасары Зөлфәр Гатиятуллин. Һаумыгыз. Зөлфәр Габетович, Республика башлыгы Ради Хабиров хәтерде мәңгеләштерү буенча махсус комиссия ултырышының тәүге һөҙөмтәләре менән таныштырды. Уның әйтүенсә, Милли архивка күпмелер материал инде тапшырылган. Бу яз көне башлангайны. Нинди мәгълүмат һеҙҙә әлеге ваҡытта тупланды? Был хәрби операцияға ҡағылышлы материалдарды, документтарҙы йыйыу эше 2 йыл элек үк башланган ине. Беҙҙең архив тарафынан методик күрһәтмә әҙерләнде. Был методик күрһәтмә ошо беҙҙең архивка нинди документтарҙы һайлап алырға кәрәк икәнлеге онда яҙылған инде. Һәм уларҙы аҙаҡтан йыйғас, эксперттар уларҙың әһәмиәтен ҡарарға тейештәр инде. Уларҙың бөтәһе лә барыбер һаҡлауға ҡабул ителмәй. Ни өсөн тигәндә, материалдар ныҡ күп бит инде. Ниндәйҙер өлөшө улар эксперттар тарафынан кире ҡағылыуы ихтимал. Ошо ваҡыттан алып беҙҙең архивта ошо йүнәлештә эш алып барыла. Тәүге документтар, шәхси документтар булды. Быйыл яҙ көнө беҙҙең архив менән Башҡортостан дәүләт телерадио компанияһы менән, Башинформ агентлығы менән, шулай Башҡортостан Республикаһы нәшриәт йорты менән бөтә Рәсәй телерадио компанияһы менән килешеү төҙөлдө. Ошо килешеү нигеҙендә улар үҙҙәрендә донъя күргән видео, аудио, фото материалдарҙы һәм төрлө мәҡәләләрҙе беҙгә тапшырырға тейештәр инде. Был тәүге күләмде беҙ ҡабул иттек. Һәм бөгөнгө көнгә айырым фонд булдырылды. Ул фондтың исеме ошо махсус хәрби операция тарихы буйынса документтар коллекцияһы тип атала. Онда бер нисә опис булдырылды. Беренсеһендә ошо документтарҙы ҡабул итһәк, шәхси кешеләр белән инде. Икенсеһендә видео материалдар, өсөнсө описта инде. Беҙҙең коллегаларҙың да материалдары инеп китә. Әлбиттә, улар ошо беҙҙең фондтың төп нигеҙен тәшкил итәсәк инде. Шәхси материалдар тинегеҙ. Был, тимәк, яугирҙәрҙең үҙҙәренән материалдар ҡабул итәһегеҙ. Эйе, ошо махсус хәрби операциялар ҡатнашыусыларҙың үҙҙәренең документтарын, уларҙың хәтирәләрен, фотоларын, видео материалдарҙа булыу ихтимал бит инде. Шуларҙың барыһын да беҙҙең архив менән ҡабул итә инде. Уларҙың үҙҙәренән генә түгел, уларҙың туғандарында ла материалдар булһа, беҙ һәр ваҡыт уларҙы ҡабул итергә әҙербеҙ. Был бик мөһим эш. Әлеге ваҡытта яугирҙарҙың моғайын бик тапшырып бармайҙарҙыр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, эйе, берҙән уларҙың әлеге ваҡытта хәрби хәрәкәттә ҡатнашыуына бәйлелер был. Шуға улар үҙҙәрен артыҡ күрһәтергә теләмәйҙәрҙер. Икенсенән, бик баһалап та еткермәйбеҙ ҡиммәтен, шулаймы? Эйе, әлеге көндә ошо документтарҙың киләсәк өсөн ниндәй мөһим икәнлеген баһалап еткермәйбеҙ. Шуға күрә лә ошо тапшырыуҙар әлегә әҙерәк. Ошо мәләнән файҙаланып, тағы ла мин ошо мөрәжәғәт итергә теләр инем. Ошо махсус хәрби операциялар ҡатнашыусыларҙың үҙҙәре генә түгел, уларҙың туғандары ла, таныштары ла беҙгә килтереп материалдарҙы, документтары тапшыра ала. Сөнки был тарихи хәтер, шулаймы? Әлбиттә, киләсәк быуын ошо документтар нигеҙендә ошо хәрби операцияның тарихын яҙырға тейеш. Улар нигеҙендә төрлө тапшырыуҙар әҙерләргә кәрәк буласаҡ бит инде. Шул ваҡытта был киләсәктә үҙенең мөһимлеген ул күрһәтәсәк. Бер генә миҫал, Афғанистан һуғышында ла күп ҡатнаштылар бит инде беҙҙекеләр. Шунан 2 чечен компания булды. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Афғанистан һуғышы буйынса документтар бик әҙ генә. 2 чечен компания буйынса бөтөнләй документтар юҡ. Шуға тағы ла бер тапҡыр мөрәжәғәт итәм инде. Ошо махсус хәрби операция буйынса ғына түгел, ошо Афғанистан һуғышында ҡатнашыусыларҙың да, шул уҡ чечен компанияһында ҡатнашыусыларҙың да документтары булһа, әгәр дә кешеләрҙә, йәки улар ҡатнашыусылар үҙҙәре беҙҙе тыңлаһа инде, документтарығыҙҙы килтерегеҙ, беҙгә тапшырығыҙ, тарих өсөн был бик мөһим тип әйтер инем. Яғни был махсус хәрби операция буйынса ғына ҡабул итмәйбеҙ, үҙебеҙҙең ошондай хәрби бәрелештәрҙә ҡатнашҡандарҙың буйынса документтарҙы барһын да йыйып килеп сыға. Был бик ҙур материал, бик ҙур күләм тип әйтергә мөмкин. Архивтың урыны етерлекме? Ошоға бәйле тағы бер шул проблема килеп сыға, мәсьәлә килеп сыға. Беҙгә хәҙер серверҙы яңыртырға кәрәк, һәм уны һаҡлау
цифрлы министрлык нигезендә алып барылайды, улар да хаклана. Мана уларда безгә бүленгән ошо урынды тагыла киңәйтергә кирәк. Хәзерге көндә мана безгә тиздән ошо материалларны кабул итәргә урын булмаячак. Шуга мана ошондай мәсьәләне тагы хәл итү кирәк инде. Ягъни архив хәзер хаклау урыннары буенча гына түгел, ханлы киңлектә лә эш итә дип әйтә алабыз. Бана ошо махсус хәрби операция кагылышлы документлар улар бөтәһе электрон форматта бит инде кабул ителә. Шуга бана уларга күп урын кирәк. Мына без уларда шул электрон документлар итеп хаклайбыз инде. Зөфәр Габитович, август айында 1919 елда аңлашмаһам, Башкортостандың милли архивы эше үзенең эшен башлай. Һәм бына инде 100дән ашу ел эшләйһегез. Әйттегез, Афган һугышы буенча, чечен компаниялары буенча бик материалдар юк дигез. Бөек Ватан һугышында катнашу буенча, башка вакыйгалар буенча документтар yeterlikме? Ул вакытында игътибар иткәнбезме ошондай зур әһәмиятле вакыйгаларга? Бөек Ватан һугышы буенча ла мына әйтмәсенә бөтен материалларда бар дип, шуңа күрә тагыла мына шул халыкка мөрәҗәгать итәбез инде эфир аша. Әгәр дә бына улар үзләренең тугандары, олаталары я картаталары булһа, һугышта катнашкан, әгәр дә документлары булһа инде, уларны мына безгә, әгәр дә безгә килтерүе ярак тиһәләр, үзләренең район архив бүлегенә дә тапшырырга мөмкин инде. Документларга без нимәләрне индерәбез? Хаттармы? Көндәлектәр, шулай ук мына уларның награда документлары һәм фотоһүрәттәр, мына бигрәк тә мөһим инде. Уларны әгәр дә безгә төп нөсхәһен бирергә теләмәһәләр, хәзер бит инде күрсәтмәләрне сифатлы итеп эшләп була. Без үзебезнең архивта шул күрсәтмәләрне эшләйбез, электрон күрсәтмәләр. Уларны кагыз форматына күрсәтеп хаклауга алабыз инде. Бездә мана шул аерым фонд та бар мына. Ул ошо һугышта катнашкан хатирәләре, уларның документларынан оештырылган инде. Бөек Ватан һугышы буенча. Гадәттә Бөек Ватан һугышы буенча хәтергә без бик игътибарлыбыз, карарга, хакларга тырышабыз. Бuna архив эше оештырылган 19-20 елдар, булалы елдар дип әйтәйек, илдең яңсак оеша башлаган вакыты. Бuna ул вакыттагы материалдар гомумән бармы, архив материалдары, чөнки сынапта илдең яңсак оештырылган вакыты булган, СССР дәүләтенең булалы вакыт, бәлки кагыз да булмагандыр. Ул осорга кагылышлы документлар шулай ук yeterlik дип әйтергә мөмкин. Мына ул вакытта эшләгән мына хөкүмәт документлары, шулай ук мына министрлыктар ул вакытта наркомат дип аталган бит инде. Һәм бүтән иң түбән оешмаларның да документлары тулыгынса булмаһа ла, күпмелер күләмдә, күпмелер кимәлдә улар хакланган, улар бездә бар. Тик мына һугышка кагылышлы мына документлар инде, граждандар һугышына мына кагылышлы документлар, улар бездә бик әз. Ни өчен дигәндә, ошо граждандар һугышына кагылышлы документлар улар федераль архивта хаклана, Мәскәүдә, Рәсәй дәүләт хәрби архивында хаклана инде улар. Бына шуга күрә лә, әгәр дә без ошо осорга мөрәҗәгать итсәк, һугыш буенча инде шул архивларга безнең менә хезмәткәрләр сыгып, шунда материал ялар инде. Гомумән бына шундай архив материалдарын ию ул ни өчен кирәк? Ул кемдергә файдалы булуы ихтимал? Галимдарга, тарихчыларга, тагыла. Бана үдегедә әйтмешләр, иң беренче мына галимдарга, мына без ошо вакыйгаларның тарихын барыбер касандыр ядабыз бит инде. Яисә язылганды яңадан карайбыз, үзгәртергәме, нимә, онда нисек язылган икән шул төп нөсхәне карарга теләйбез бит инде. Шулай ук мына үсеп килгән яшь буын өчен дә ул мөһим дип уйлыйм. Уларда мына киләсәктә ошо үзләренең мына ата-бабалары, тугандарының ошо һугышта катнашуы, нисек онда катнашуы турында белергә теләһәләр, шул вакытта бана ошо документлар. Мине батырлык кылу турында. Бана шул вакытта ошо документлар аларга ярдәмгә киләсәктә инде. Бул бер булһа, икенче яктан мына ошо мына документлар нигезендә илһөярлек тәрбияләү, мына үзебезнең ошо республика, үзебезнең тауган җиргә һөю тәрбияләүдә бана ошо документлар зур роль уйнай инде. Димәк, әһәмиятһез мак, бүген әһәмиятһез мак күренгән ябай гына кагыз, ябай гына видеоматериал да һуңнан тарихи хәтер булып китүе ихтимал. Әлбәттә, бу бәхәсез киләсәктә үзенең үзен әйтәсәк бул документларга. Зур рәхмәт сезгә бул зур эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортостандың Милли архивы директоры урынбасары Зөлфәр Гатиятуллин белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.